Nā, koinei te tau 100 i te mutunga o te Pakanga Tuatahi o te Ao, ko te pakanga o Lee Kon Wah, te pakanga tuatahi a ngā hōia me kī te pakanga whakamutunga a ngā hōia o tēnei whenua i taua pakanga, te Pakanga Tuatahi o te Ao. Kua haere tētahi rōpū nui nō Te Ope Kātua o Aotearoa ki Wīwī ki te whakanui i tēnei kaupapa, ā, hei tā Whatitiri Te Wake ka whakatairangatia e rātou te ahurea o tēnei whenua. He whakaharatau te mahi. I mua atu i te wehenga o te ope kātua. Ā, mai i te mahi o nā mātua, nā manu taupua i mate ai i te whenua i reira, nā ō rātou whakahere, ā, i whakawātea ai tērā tāone iti ki Wīwī, ko Lekenwā tērā, he whakaruru hau anō ki a rātou, nā taki iwi, nā iwi takitaki ki reira. I mana ai te ringa kaha o ngā Tiamana ki konei mō te nuinga o te Pakanga Tuatahi. Ā, hei tā te kaiwhakahaere, nā te koi o ngā hōia o Aotearoa i wetekina ngā here kia hoki anō te mana ki ngā iwi kāinga. So Le Quesnoy was the final battle that New Zealand was involved in prior to the armistice nearly 100 years ago. And what's significant about this particular battle is that the New Zealanders actually liberated the fortified town of Le Quesnoy without injury to any of the locals. Ā, mō tētahi o ngā toa taua nei, ko tāna he whai i ngā tapuwae o ōna koroua tokotoru i tae atu ki tēnei pakanga. Ā, hei tāna nōna te maringa nui ki te haere ki te wāhi okioki o ōna koroua. Two of them did go over and they both died, you know, within days of each other. And then it was actually after their deaths, about 3 months later, the next year that the third brother went over. And here's this information and the opportunity that I'm going to get. And it's just really, yeah, it's big and it's good. And there's nowhere else I'd rather be and, going over there, yeah. Kua roa nei te tira haka o te Ope Kātua e kawe ana i te kaupapa mō te iwi Māori ki konei, otirā ki tāwāhi. Hei tā ngā whakamārama a te kaiwhakahaere o te rōpū haka e kite whānui ana te rākau e kīia nei ko Maumahara ki ngā hui maumahara puta noa. Ki runga i tēnei ko nā Ngā tohu o ngā pākanga o te ao. Kei konei ki tona whakaaro kia tukua mai tēnei rākau hea maumahara, kei konei te ingoa o tēnei rākau, maumahara. Kia maumahara ai mātou o te Ope Kātua, te mahi o ō mātou rangatira i mate ai ki tāwāhi. Ka tū ngā kaupapa maumahara a te tuawhā o Whiringa ā-Rangi. Hei tā Smith anō, he kaupapa hohonu tēnei, ā, e kawe ana rātou i te wairua me te aroha o ngā whānau ka noho mai ki muri nei. Whatitiri te wake, te karere.